တရားချစ်ခင် သူတော်စင် သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးရန်ကွာ၍ ရာထူးစည်းစိမ်များလည်း တိုးတက်နိုင်ကြပါစေ။ ယခုရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာကတော့ ကံစာတာ ဆန်းလက်များ တိုးတက်စေ၍ ကံအရမ်းကောင်းစေပြီး ချယ်ထီများ ပေါက်စေနိုင်သော ဂါထာတော်ဖြစ်ပါတယ်။ Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇḍaṭṭhāno, etena disāvisena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇḍaṭṭhāno, etena disāvisena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇḍaṭṭhāno, etena disāvisena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇḍaṭṭhāno, etena disāvisena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇḍaṭṭhāno, etena disāvisena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇḍaṭṭhāno, etena disāvisena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇḍaṭṭhāno, etena disāvisena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇḍaṭṭhāno, etena disāvisena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇḍaṭṭhāno, etena disāvisena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇḍaṭṭhāno, etena disāvisena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ Bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ talākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno. Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ talākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno. Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ talākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno. Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ talākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno. Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ talākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno. Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ talākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno. Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ talākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno. Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ talākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno. Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ talākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno. Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ talākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno. Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ talākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno. Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ talākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno. Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍāno. Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍāno. Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍāno. Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍāno. Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍāno. Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā.